Sa sarita ni Lola Angela. Bueno obing, agulima kan agtal na kayon. Tairugi tayon ti sarsarita tayo anapauluan. Tinauyong a prinsesa. Iti maysa a pagarian, naipasngay dagiti napipintas a prinsesa. Da Prinsesa Wanda ken Prinsesa Rokawa. Saan nga agpada ti ugali dagitoy? Natangsit ni Prinsesa Rokawa ket uray dagiti babbaket ken lalakay pagsasawan na ida. Iti maysa nga aldaw ket da kayo abbabaunan diti palasyo ti amak nga ari? Rumbang lang atong palin yung amin nga ibagak kada kayo. No anya, kano sa dino ti pangibaunak kada kayo. Agtungpal kayo adagos. Naawatan nyo? Wen, madadayaw. Nasayaat nga rod no kasta. Ha? Si ka a lalaki? Apay nga adak kwentas mo abalito? Impatawid kanyak ti inak, ti kwintas ko abalitok, madaydayaw a prinsesa. Awan te sino man kada kayo nga agaramat iti balitok. Malaksid kanya. Ala, itad mo kanyak ti kwentas mo abalitok. Nga madaydayaw a prinsesa. Di ka nagkadkad. No di mo kayat ti madusa, lalaki? Saan arumbang tikas jay nga inaramid mo kadagiti babaunan diti palasyo? Kabsat ko a prinsesa. Di nagpakibyangan iti kayat kong aramidan? Isublim ti balitok a kwintas ti lalaki. Tinawid na dayjay iti inana. Babaunan lang dayjay iti palasyo. Awan ti karbagan ng agisot iti balitok. Rokawa. Kayat ko tigmay maysa. Kabsat ko awanda. Isa a panawan nakpailaang. Awanan ka iti puso a prinsesa. Kanayon nga ungtam dagiti babaunan. Katawan mo ti madingar aramiden daken ka. Asino ka abakat? Taapay nga itakalaang amakita dito'y palasyo? May saa ka dagiti nabayagan ababaunan dito'y palasyo. Nabayagan ko nang si ka abakat? Apay nga itakalaang amakita? Italang amakita na. Gaputa adak lang iti kusina nga aglutluto. Iti kanenyo nga agkapsat. Anya? Siya ti aglutluto iti kanenyo. Kini Prinsesa Wanda. Panawanak, si ka abakat. Awan ti karbangam amakisarita kanya. Saan agaputasikan ti pagtaltalkan ti amam nga ari dito'y palasyo. Kat aramidem latan ti kayat mo. Anya? Nabayagan ang masakit ti amam. Kat nabayag matan ana idalit. Saan akayat ti amam tinatangsit. Ken awan ti panagpuspuso na. Saanan ama kabangon ti gayam kong ari? Nakaidalatan. Di nan maimatunan dagiti tattao na iti palasyo. Umasidag ti mga yaywan iti ari. Anya nga tati nagsaritaan da kani Prinsesa Rokawa. Sikamot gayam ansisit uyog. Kwan, kita tilang ati ari. Nakakaasimat, tasaanan ang makakuti. Nauyong ni Prinsesa Rokawa. Ulpitan na dagiti babaunan. Anya? Ansisit uyog. Dusak dayjay a Prinsesa Rokawa. Anya? Saan nga mo ni Prinsesa Rokawa?
Amay sak arena dagiti inkantada. Anya ti aramidan nyo kan kuana? Dua pa'y apanubok tiaramida ansisit. No agkamali, agbabawin to iti udina. Ayan, ti bakit nga aglut-luto iti kanan mi iti kabsat ko prinsesa? Awan mo ti bakit dito kusina, Prinsesa Rokawa? Anya? Da kami lang tada dito'y kusina nga glutluto. Da kami mo ti mangidasdasar iti kaninyo kini Prinsesa Wanda. Ul-ulbudan na ka di? Kasarsaritak lang itay ti bakat. Imbaga na nga iso ti aglut-luto iti kanan mi. Talagang awan ti bakit dito eh. Jak pa dyan! Ala, sapulan nyo day di abakat tay datagyo kanyak. Awan ti mangmangan aging ga asaan nyo makita day jay alaad abakat. Siya ka di ti sapsapulam, Prinsesa Rokawa. Wan, nasaya at ta nagparang kakanyak. Anya ka di ti masapul mo, madaydayaw. Ulbod ka abakat? Soldados! Kambagan nyo day nga ulbod abakat! Wan, maday tayo. Sumurot ka kada kami. Anya, taramidan nyo kanyak. Ipopok ka itinasipngat a lugar kat ijaymon nga agnanayon. Anya, Jak kaya ti ulbod abakat? Sa dino a lugar ti naggapgapwam, tasigon ka dagiti babaunan dito'y palasyo. Kat saan da ka nga amam mo? madaydayaw. Talaga nga awan ti panagpuspusom. Daytoy nga inaramid mo. Agbabawi kanto. Anya? Si kanto ti agbalin at araon dagiti ilupit-lupit mo at tao. Gaputawan mo't laang ti serserbe ti pusom. Rumwarto kat isunto ti agbalin nga ulom. Kabsat ko prinsesa. Anya ka din ti mapaspasamak kan ka. Nasakitin tero abagbagik. Anya, Kalaad day ti anarik na. tinasayaat. Agi na nakapay laang. Maturog ka. Ibagam ka dagiti babaunan. Taawan ti mangmangan ita. Anya? Amang ano sinabitungan dak dagiti awanan bain a babaunan. Saan ang maaramid dagiti babaunan ti pamabasol mo? Natulnog da kada tayo. Saan na rin bang agbalin ka anasingpat kadakwada? Gaputa babaunan dalaang. Rokawa, Ala, agtignay kan. Kabsat ko awan da. Aging ga sa anak agimbag. Awan mo't timangmangan kadakwada. saan? Jak kayat nga ibagaday ta kadakwada. Anya? Kaasimot dagiti babaunan, no saan tan amangan. Ala, ikarigat at tirumwar dito'y sened ko. Ta siya kung timangibaga kadakwada. Ibaga ni Prinsesa Rokawa kada tayo. Ako limag kayaw. Sumunga din ni Prinsesa Rokawa. Da kayo ang babaunan. Asino kada kayo tinangikabil iti sabidong iti kanak? Ha? No awan ti mga klon. Madusa kayo. Kat pulos nga awan ti mangmangan. Hey, apay kay, maday tayo. Awan mo tinang sabidong kada kayo. Aging ka sa anak nga agimbag. Awan. Awan mo ti mangmangan kada kayo. Maasyan kayo kada kamay. Madaydayaw. Awan tinang ikabil iti sabidong iti kananyo. Dito'y lagayam hardin ti pakasapulak kan ka. Kapsat ko prinsesa. Anya ti bagam kanya. Nakakaasin dagiti babaunan ang mabisbisinan. Baybay amla ang ida. Kasya ti rumbang kadakwada. Anya? Kayat ko ti agmaymay sa diti hardin. Iso apanawan nak. Masakit ka. Apay nga da ka dito'y hardin. Kat nakpig sa ti angin dito'y. Ammo mata dito iti kanayon apapanak. Pakayat ko ti makalangap iti presko nga angin. Rokawa? Nakapsutak.
Nakamunoan niya ti mapaspasamak kanya. Ha? Malagip ko ti bakat. Apay ti bakat nga ibagbagang. Malagip ko ti naibaga na kanya. Madaydayaw, awan mo ti bakat ije nang ipupukan mi anasip nga talugar. Anya, kasano pasamak ti kasta? Kat pasig alandok ti aglawlaw ti nakaipupukan na? Dayta ti pakas daawan mi unay, madaydayaw. Sa pulan niyo di bakat, takayat ko ang magasarita. Mabisbisin tayon kakadwa. Bambantayan da tayo mo't dagiti nagado a soldadaw. Iso asaan tayo ang makailibas ti kanan tayo. Magpaisaw. Kitaan nyo ni Prinsesa iti Arden. Kanayo na nakatugaw iti abay ti sabsabaw. Awan ti asin na kada tayo ababaw din ti palasyaw. Saanin na naisubli kanyak ti kwintas at tinawid ko iti daydi inak. Nauyong dayta prinsesa. Anya ti aramidin tayo kakadwa. Mabisin tayon. Aging gasaan nga agimbag ni Prinsesa Rukawa. Saan tayo kanumit amang mangan? Ay, timakdiran ni Prinsesa Rukawa. Kit nagtangad. Anya nga ta ti mapaspasamak yun kwa na. Anya nga tanti mapaspasamak kanyak. Kasla maring ka, tanak nga ko ti. Ika gumaak ti magnamapan iti silid ko. Ti sakag. Apay nga matidog dagiti kukog. Kat, uray dagiti imag. Kat, umat atidog da. Saan? Agbalbalin matan aramot dagiti sakag. Kan, agbalbalin matan asa nga dagiti ramay ko. Ni, apay ngay. Sana mabalin ti kastoy. Ha? Ininot matan na mapupukaw ti panagkita. Saan? Kita nyo. Ada nagtubo ka kayo iti Arden. Nagado ti bunga na. Ay na, nagado. Wanlang paiso. Oh. Duyaw ti bunga na. Kat akin rabaw ti bukol na. Ay, Anya day ti aklase ti kayo. Nabalik niyo akanan ti bunga ti kayo. kayo ka. Amo ka mabisbisin kayo. Anya? Makantibunga ti kayo, kunayo, nana? Wan, gaputa na uyong kan naulpit ka na kayo ni Prinsesa Rukawa. Kan saan na kayo apinakpakan? Kanan nyo itan ti bunga na. Anya ti kayat yu asawan. Ina bakat. Magpaisaw. Ti Prinsesa na uyong. Kat isuitan ti kayo akasoy. Anya? Saan yun asapulan pa'y ni Prinsesa Rukawa? Taag nanayunan nga adda dito'y harden. Kat pakairanudan yo ti bunga na. Asino ka abakat? Saanan arumbang amaamuan nyo pa'y ti kinasya sino. Basta nabayag akon amang wanwanawan kada kayo. Idi si bibiyag pa'y tigayam ko nga ari. Anya? Sambutan nyo ti mangan iti bunga ti kasoy. Tada pagpatinggaan ti panagbunga na. Kat matay tumatan daytoy. Anya? Kayat ka di asawan? Amatay tumatan ti kabsat ko a prinsesa. Ina bakat? Ladigitak nga ibaga, Prinsesa Wanda. Aglabas lang ti sumagmamano atawan, nga agbungbunga ti kasoy. Kat ininot amarsaak, kat dagiti bukal. Maiwaras danto, kat agtubo manen. Anya?
Da kayo amabisbisin. Sintayaw. Agawaan nyo ti mangan iti bunga ti kasoy. Kabayatan anarapunot pay dagiti bunga. Maragragsakan dagiti tattao iti bunga ti kasoy. Reyna Encantada. Mabmabsog da iti bunga na. Nauyong ni Prinsesa Rukawa. Kat bisbisinan na dagiti tattao. Rumbang laang amapasamak kankwana ti kastoy. Awanan puso ni Prinsesa Rukawa. Uray ti amana na idalit. Ket sandan ngay kaskaso. Imbag pay ni Prinsesa Wanda. Tana imbag kadagiti tattao. Ammo na ti mangisakit. Kita dagiti tattao. Awan ti sarday dangagpuros. Iti bunga ti kasoy. Kasta nga rod tinapasamak ubing. Nagbalin akasoy ni Prinsesa Rukawa. Gapo tadinusa ti Reyna dagiti Encantada. Bueno ubing, ditan tinagibusan ti maysapay asarsarita tayo. Ngayon surat ni Isagani Bulyeser. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Sakbay nga agsisina tayo ubing. Kaya't kuman nga ipalagip. Dagiti kanayon nga ibilbilin ko kada kayo. Agsingsingpet kan agnaknakman kayo. Aggagat kan agtulnog kayo. Saan kayo nga agsadsadot? Saan kayo nga agsuksukir? Saan kayo nga agwalwalwal? No ibaon da kayo, agtungpal kayo kumaadagos, kat no anawaan da kayo met iti saan anasaya at nga aramidan nyo, may salaeng tisao. Mangpanunot kayo kadagiti nasaya at apambanag, makatulong kadagiti padayo nga ubing. Saan kayo nga agiinnasing? Saan kayo nga agpipin na sakit? No ay ayam laeng. Asaan kayo nga agaapa, wano agririri. Agpipin na sinsya kayo. Takasta ti olidan ti maysa nga ubing. Dayawan nyo dagiti nataengan ken naganak kada kayo. Saan kayo nga agsisinaor? Ken saan kayo nga agalala iti saan nyo ako kwa. Ala ubing, daytay kanayon ko nga ibilbilin kada kayo. Diyo liwayan ti kanayon, ako mararag ken ni Apo Diyos. Alakastan, nainbag nga orasyo amin.